Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 17 Oktob. Parey labitid, nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, nouvo versyon biye 500 roupi pou vin an sirkilasyon ver lafen sa lannen. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas isi de lakor pour plis kolaborasyon dan ede redwir e konbat dezas. Ozordi ti tour SIAH, Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, pou fer son lazournen port ouvert pour koensid avek lazournen manze ki ti yer. MCB i fer donasyon 86 000 roupi anver Festival Kreol ki'n demare yer. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Labank Santral pou entrodwir en nouvo versyon biye 500 roupi ver lafen sa lannen. I pe nepli kapab enprim sa bann biye ki an sirkilasyon konmela akoz fourniser Grann Bretagne pe nepli servi sa eleman sekirite ki lo sa biye. Nouvo biye pou annan plis eleman sekirite pour fer li difisil pour kopye sa bann biye. Dernyen fwa ki Labank Santral ti entrodwir nouvo kalen ek biye, enkli sa biye 500 roupi, ti an 2016. Me la, avek en eleman sekirite ki nepli pe ganny reprodwir lo biye 500 roupi, Labank Santral in bezwen vin avek en nouvo versyon sa biye. Pour prodwir biye kalen ek kalen ki nou servi dan sirkilasyon, Labank Santral i bezwen servi bann fourniser aletranze ki spesyalize dan sa domenn. Swivan desizyon enn sa bann lakonpannyen ki enprim nou biye pour aret prodwir en eleman spesifik sekirite lo biye 500 roupi, Labank Santral prezan pou nepli kapab kontinyen prodwir sa biye, enprim li e met li an sirkilasyon dan son form aktyel. Alor, i neseser pour nou entrodwir en nouvo versyon biye 500 roupi e ki pou sirkil akote sa biye aktyel, pour asire ki Labank Santral i kapab asir sirkilasyon sa denominasyon pour bann tranzaksyon finansyel alavenir. Kwak sa lakonpannyen pe nepli reprodwir lo biye 500 konmela, i en eleman sekirite transparan ki montre bigay bwa torti, ki vin klate ler lalimyer i tap lo la. Sa i permet idantifye si sa biye i otantik oubyen i fo. La ki i pe prodwir nouvo versyon biye 500 roupi, Labank Santral in profite pour enkli plis eleman sekirite, enkli sa ki iliminen anba lalimyer iltravyole. Parmi bann sanzman, sa bann bigay bwa torti e feyaz akote portre Katiti nepli la, e nouvo lo biye i en kare dan laroul. Ti annan en prezantasyon lo sa size. Sa pou swiv par en konparezon biye 500 roupi ki deza an sirkilasyon avek sa nouvo versyon ki pe al ganny entrodwir, enkli bann nouvo eleman sekirite lo la. Answit, nou pou eksplik lafason ki sa sirkilasyon sa nouvo versyon biye 500 roupi pou marse. Sa optic strand ki anserkle an rouz lo kote gos, i ganny ranplase par en nouvo eleman sekirite ki nou apel en holographic foil stripe ki anserkle an rouz lo kote drwat. Sa i en eleman avek en lefe atiran e kolore ki pe demontre en torti kare pe naze dan laroul. Lot sanzman, i sa feyaz akote portre sa Katiti, anserkle an mov lo biye ki aktyelman an sirkilasyon, ki'n ganny retire lo sa nouvo versyon. Sa Katiti in osi ganny avanse plis lo kote gos, obor sa holographic foil stripe. En nouvo eleman ki'n ganny azoute pour ranforsi eleman sekirite i en ignite thread. Sa i sa fil vertikal ki'n ganny anserkle an ble lo nouvo versyon lo kote drwat, ki sanz kouler ler ou kal bann biye devan deryer. Dernyen sanzman ki ou kapab idantifye lo devan sa biye i relye avek sa eleman sekirite ki apele watermark. Li in ganny anserkle an ver e i montre zimaz latet en Katiti ki vin vizib ler ou lev sa biye anfas avek lalimyer. Lot kote sa biye, sa zimaz bann bigay bwa torti ki klate in ganny ranplase par menm zimaz ki son mezir sekirite i en matyer metalik ki apel visible metallic litho fluorescence. Tou larestan eleman sekirite ki ti deza la e ki vizib lo toulede kote i reste parey. Sa bann biye 500 ki deza la pou kontinyen ganny servi e anmezir ki zot desire oubyen andomaze, zot pou ganny tire lo marse. En lane lo sa morso semen Beolière kot ros ti deboule resaman in reouver depi 5 er apremidi ozordi ziska demen bomaten 8 er. Pandan lazournen, sa morso semen pou reste fermen konpletman. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, i dir ki sa pou permet ki travay dan sa rezyon i kontinyen an sekirite. Sa laranzman i pran plas ziska Dimans le 19 Oktob. E komansman sa Lendi ki vini, le 20 Oktob, travay pou komanse pou stabiliz sa landrwa pou anpese ki plis ros i deboule. Sa proze stabilizasyon i ekspekte fer pandan en mwan, ziska le 19 Novanm, e pandan ki sa travay pou pe fer, en kote sa bout semen pou kontinyen reste ouver, e pou annan bann mezir kontrol sirkilasyon trafik, e la DRMD pe demann dimoun pou kontinyen servi semen alternativ kot zot kapab pou evit konzesyon lo sa morso semen. Me i dir ki bis SPTC pa pou kapab servi sa larout. Zot, zot pou kontinyen avek laranzman aktyel pou servi lezot larout ziska ki sa bann travay i annan konplete. Pou mark lazournen rediksyon risk lye avek dezas ki Lendi le 20 Oktob, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, in siny de diferan lakor pou zisteman amelyor kolaborasyon dan zesyon dezas. Enn i avek UNICE konsernan ogmant resours imen dan sa domenn, e lot se avek Sosyete Lakrwa Rouz ki plis lo nivo kominoter. Pou mark lokazyon lazournen rediksyon risk lye avek dezas, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, in siny de lakor, enn avek Liniversite Sesel e lot avek Sosyete Lakrwa Rouz Sesel. Toulede lakor i annan pou bi anmenn kolaborasyon pli etrwat ant DRMD e sa de antite dan sa prosesis ede pou redwir bann risk dezas. Premye lakor in avek Liniversite Sesel, kot la Vis Sanselye sa lenstitisyon, Joël Perrault, in dir ki in en loner pou siny sa lakor ki'n pran anviron 3 an travay ant le de kote. Sa i avek bi anmenn plis sa laspe devlopman resours imen dan sa domenn dezas e bann risk ki vin avek. We will facilitate knowledge exchange and capacity building initiatives related to disaster preparedness, response, mitigation and recovery, ensuring that knowledge moves beyond the classroom and into the hands of those who can use it most effectively. We will support the use of facilities and data for research and practical training, opening new opportunities for our students and staff to engage directly with the DRDM division, data sets and field operations. We will encourage student engagement through internships, research placements, and participation in the events that you will be having, nurturing the next generation of professionals and leaders who will carry forward the vital work of safeguarding our nation against the risks and hazards. E lagreman avek Sosyete Lakrwa Rouz in plis ver preparasyon kominote an ka okenn irzans ou dezas. Annan sa konponan last mile ki nou dir. Last mile is about kominote. Ki mannyer sa ki nou pe fer avek UNICE, sa ki nou pe fer avek DRMD, sa ki nou pe fer avek bann lorganizasyon ki annan pou fer ek dezas dan pei. Finalman, tousala i goes back to the community. Akoz finalman, nou end goal is en kominote ki prepare, non? En kominote ki kapab bounce back letan i annan en sitiasyon. So, pa zis pou build zot an term konesans, knowledge, nou osi kapab ganny en kantite from kominote kot lenformasyon ki zot gannyen, bann institutional knowledge, bann historical knowledge, data ki nou kapab anmase. Recently, nou'n fek fer en survey anba Early Action Protocol. Before that, nou ti byensir konsilte avek bann major partners dan pei ki annan pou fer avek dezas. E nou'n ganny en pe lenformasyon ki nou dir ki pou ed nou dan lenplimantasyon bann aktivite ki annan pou fer avek DRR, disaster management dan pei. Lo son kote, Zofisye an Sef pour Zesyon Risk e Dezas, Daniel Setoop, i dir ki sa de lagreman i senpleman formaliz sa ki deza egziste e osi ouver laport pour plis kolaborasyon. En bon pe fwa nou'n mistakenly krwar pour dir kekfwa Liniversite Sesel i focus lo environmental science, me i annan en ta cross-cutting modules, subjects, degre ki zot fer, ki aplikab dan nou kad pour nou. E sa en pti group apepre 10 dimoun dan loperasyon i pa ase pour nou konn tou lo risk ek dezas dan pei. I responsabilite nou tou. E Liniversite Sesel i enn sa bann partner kle ki kapab donn nou plis lenformasyon e vin avek bann nouvo inovasyon an term pour nou kapab pran bann desizyon ki byen ganny enformen. Nou'n war en nesesite pour nou annan en lagreman lo kwa ki nou vreman anvi kapab kolabor ansanm lo la. Bon pe fwa nou lager resours, in terms of kapasite imen, in terms of resours finansyel, pour nou kapab fer en bon pe proze, progranm, me san realize ki parfwa i pa zis demann ek gouvernman, me partner up avek bann lezot lenstitisyon. E avek Red Cross, i enn sa bann landrwa kot nou kapab ganny bon pe resours. Zot annan en vast network of volonter ki pare pour travay dan nenport ki levennman nasyonal, nou toultan somehow war Red Cross involved. Red Cross i enn sa bann lorganizasyon ki tir en bon pe presyon led imaniter lo gouvernman, e zot fer li a en baz volontarya, e sa i ganny engrave dan zot bann prensip ki zot travay avek. Tou resaman, nou annan serten proze ki nou kolabor ansanm avek kanmarad, e la kot nou'n war nesesite pour nou kapab siny sa lagreman, ki ladan i senpleman formaliz sa partnership ki annan ant Red Cross avek DRMD. Pandan sa seremoni, in osi annan remiz pri pour bann ki'n partisip dan en konpetisyon poem lo tenm dezas e osi en pti pyes teat pour demontre nesesite annan en sak dirzans kot sak lakour. Emergency bag ki annan pour fer sa papa. Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Dokter Ian Robinson, in ganny reapwente dan son pozisyon pour en lot manda 2 an. En kominike sorti kot SFA i dir ki reapwentman Dokter Robinson konman Sef Egzekitif in fer an konsiltasyon avek Sekreter Prensipal pour Lapes ek Lekonomi Ble, avek Prezidan Wavel Ramkalawan, e ki sa i anliny avek seksyon 75(1) Lalwa Lantrepriz Piblik 2023. Dan sa menm kominike, Board SFA i dir ki desizyon pour reapwent Dokter Robinson i reflekte konfyans dan son abilite pour dirize e progre ki sa lorganizasyon in fer pandan sa premye 2 an ki'n okip sa pozisyon. Yer, biro Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie ti pibliy en kominike kot i ti denons desizyon gouvernman pour fer lapwentman kle dan servis piblik dan sa peryod avan linogirasyon nouvo Prezidan. Sa ti vin apre ki Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter ti anons lapwentman Direkter Zeneral pour Support Services kot sa minister. Dan sa kominike, Dokter Herminie in dir ki bann tel desizyon zis avan transfer pouvwar i ganny fer, i pa selman enpridan, me i met an danze sa prosesis. I kontinyen an dizan ki sa bann aksyon pa dan lespri en tranzisyon ki pas byen e an ord, ki plito kontradir bon pratik demokrasi, ki demande ki gouvernman ki pe sorti o pouvwar i azir avek prekosyon e respekte manda nouvo ladministrasyon ki pe al diriz pei. E Prezidan elekte i fer kler dan sa kominike ki nouvo gouvernman pa pou neseserman mentenir okenn lapwentman, promosyon oubyen desizyon konsernan kontra ki gouvernman pe fer depi ki in annan lanons rezilta eleksyon le 12 Oktob. E en kominike sorti State House la aswar in fer resorti ki enportan pour klarifye ki sa lapwentman an kestyon kot Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter yer ti en transfer sorti kot en antite gouvernman pour al dan en lot, e non pa lapwentman en dimoun ki pa ti deza anploye dan servis piblik. Sa kominike i dir ki prosesis pour sa transfer ti konmanse an Zen 2025 e Biro Servis Piblik ti aprouve le 15 Septanm 2025, an vi ki zot ti'n agree ki sa dimoun an kestyon ti pou reste avek son anplwayer presedan anmenmtan ki zot ti anploy en ranplasan pour fasilit en transfer son travay. Lasosyasyon Kanser ansanm avek klib Soroptimist pe kontinyelman entansifye zot progranm sansibilizasyon lo kanser. Sa i atraver plizyer aktivite ki zot in organize pandan sa mwan. Le de lasosyasyon ti fer resorti ki zot progranm i toudilon lannen. Parey in leka tou le lannen, Lasosyasyon Kanser pe travay tre pros avek Minister Lasante ansanm avek klib Soroptimist isi, kot la zot pe organiz plizyer aktivite. Son Sanmdi le 18, nou anvi sansibiliz dimoun pour zot fer zot screening. Sa nou pou fer kot Baie Lazare Clinic. Nou pou annan en Women's Clinic depi bomaten, 9 er ziska 3 er. E nou pou annan bann kozri, nou pou sansibiliz zot lo kisisa kanser, ki mannyer zot devret konn fer zot test. Sa lasosyasyon ki annan 25 an legzistans, i dir ki zot in fer plizyer progranm sansibilizasyon, asiste plizyer dimoun ki pe soufer avek sa maladi. Zot osi pe fer plizyer kozri sansibilizasyon lo kanser dan bann diferan landrwa travay. I osi demann dimoun pour pa esper zis Oktob, me edik e rod otan lenformasyon lo kanser. Menm avek tou bann defi ki zot fer fas avek, Madanm Dinaz i dir ki zot donn plizyer lasistans ki osi asiste fanmir dan bann sirkonstans. Lasistans ki nou pe fer plis konmela, se nou donn financial assistance, nou donn en pocket money bann dimoun ki bezwen ler zot pe travel pour al fer tretman radyo dan Lenn ouswa Sri Lanka. E mon kapab dir preske tou le mwan nou pe donn trwa a kat dimoun ki pe travel. Pa bokou, me selman en pti pocket money, nou asiste zot. Nou osi asiste bann ki bezwen counselling. Nou napa bokou dimoun ki fer sa travay akoz, parey mon dir, i volonter, me selman ankor, si dimoun i apros nou, nou fer zot sa servis, nou kapab al kot zot, ouswa zot vin kot nou pour fer sa. Klib Soroptimist i en lasosyasyon ki plizoumwen vize ver ledikasyon, lasante e byennet bann madanm e fiy. Chairman sa lasosyasyon, Dokter Vanessa Lesperance, i dir ki pandan lannen zot fer plizyer aktivite. Tou le Oktob zot fer bann aktivite spesyal lo sansibilizasyon kanser tete. Zot pe fer sa ansanm avek lasosyasyon Cancer Concern. Soroptimist, nou, nou travay, parey mon pe dir, dan diferan laspe. So, par egzanp, nou group i form, nou annan bann madanm profesyonnel, ok, nou annan group bann madanm profesyonnel dan diferan kous lasosyete ki annan diferan ekspertiz. E nou, nou kapab donn sa sipor, dan donn sa advice, dan ed bann madanm, par egzanp, ler zot bezwen serten lankourazman, diriz zot dan kote zot kapab ale pour ganny sa sipor ki neseser. Parmi plizyer aktivite ki le de lasosyasyon pe fer, i osi annan sa fame lamars lo lans ki pou fer le 30 Oktob, 5 er apremidi. Le 24 Oktob, Klib Soroptimist e Cancer Concern pou zwenn kot Lorloz. Nou annan The Pink Day, ki pour lazournen antye nou pe ankouraz bann landrwa pour met an kouler roz. Me par kont osi lazournen nou pou anvil ansanm avek Minister Lasante, ansanm avek Cancer Concern, nou pou fer awareness raising kot lapos about breast cancer. E 5 er apremidi, sa pou ale pandan lazournen, e 5 er apremidi nou annan en aktivite ki nou fer toulezan, ki nou apel sa The Pink Link, ki en aktivite senbolik plito, kot nou zwenn lanmen ansanm, bann dimoun i vini, nou zwenn lanmen ansanm otour Clock Tower pour demontre sa sipor ki nou pe donnen, nou pe zwenn ansanm nou tou pour nou fight against breast cancer. Mwan Oktob i dedye konman mwan sansibilizasyon lo kanser. Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, Anse La Mouche, in tre okipe ozordi alokazyon son lazournen port ouvert, ki'n osi koensid avek komemorasyon lazournen manze ki ti yer. Toudmenm, direkter SIA, Mary-Ann Marie, i dir ki sa lannen i annan mwens viziter ki labitid. Sa port ouvert ti al pandan 3 erdtan, ant 10 er bomaten e 1 er apremidi. Etidyan primer e segonder, reprezantan Departman Lagrikiltir, serten lenstitisyon pos-segonder, etidyan, travayer e partener SIA, osi byen ki lezot dimoun sorti dan lakominote, tousala ti'n rasanble kot sa Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir bomaten kot en seri aktivite ti'n organize. Sa ti enkli vizit sa lenstitisyon pour familyariz zot avek son bann aktivite toulezour e osi lavant en varyete prodwi laferm SIA, depi legim, fri, gro manze, ziska lavyann fre e sale, dizef, e osi manze ki'n kwi e lezot prodwi valer azoute. Ler i ti pe akeyir bann envite, direkter sa lenstiti, Manmzel Mary-Ann Marie, ti fer rapel ki sa lannen Lorganizasyon Mondyal pour Manze, FAO, e osi Nasyon Ini pe komemor zot 80 an. Lanmen dan lanmen pour en pli bon manze ek en pli bon lavenir, i tenm Lazournen Enternasyonal pour Manze ki ti yer. Rapel nou lenportans solidarite mondyal pour batir en sistenm alimanter ki dirab e ki donn en loportinite egal pour tou dimoun. I montre osi ki sa lalit pour asir sekirite ek disponibilite manze pour tou dimoun lo later in en long vwayaz. E i ankor reste en responsabilite ki tou i partaze. Msye, madanm, manmzel, sa lannen diferan avek bann edisyon avan, kot nou ti plis envit bann etidyan segonder, nou vreman kontan pour osi swet byenveni bann zanfan lekol primer dan sa aktivite. Rezon pour sa desizyon i senp. Nou anvi plant lagrenn lentere pour lagrikiltir tre boner. An ekspozan nou bann zenn etidyan avek zot kiryozite e lentere dan lagrikiltir e ortikiltir, nou espere kapab form bann fermye, syantis, inovater, ki pou kontinyen gard sa sekter vreman enportan vivan dan lavenir. Swivan louvertir, dimoun ti diriz kot bann stall pour al aste bann prodwi zot swa e osi pour ganny plis detay lo serten teknolozi ki servi lo laferm. Senp sa nou'n fer antre sa sistenm antye. Akoz i en bann fason, ler ou napa bokou later. Si se pti, ou napa bokou later. Se bann fason ou kapab ogmant prodiksyon, i atraver an servan teknolozi. E sa i en kestyon ki nou fer toulezan. Letan nou selebre Lazournen Manze, nou osi nou fer osi louvertir nou sant, kot nou envit bann piblik pour vin vwar ki bann travay bann etidyan in fer, apre pour nou vann en pe nou bann prodwi ki nou fer isi lo sant. E letan mon pe regarde turnout ozordi, pa tro bokou dimoun, akoz dan lepase nou ti annan nou plis dimoun ki ti vini, me selman diferans ki annan lo prodwi, nou annan nou en varyete prodwi, akoz nou annan nou bann partner ki pe vini, bann fermye ki pe vini anmenn bann prodwi pour vann. E osi en keksoz ki mon vreman kontan sa lannen, nou annan bann alumni, savedir bann ki ti lekol kot nou, ki annan zot prop biznes, zot in vini pour korpore ek lekol, zot in anmenn zot bann prodwi pour zot vann, pour donn sipor sa lenstitisyon. Mon vreman apresye sa. Manmzel Marie in osi demande ki sa selebrasyon lagrikiltir i kontinyen dan lakour, dan lakominote e dan lekol. Bann reprezantan Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar i resevwar en tyek 86 000 roupi avek labank MCB. Sa donasyon i en kontribisyon finansyel ki pou al anver siport Festival Kreol ki'n lanse yer apremidi. MCB i dir ki sa donasyon i reprezant son langazman kontinyel pour promouvwar kiltir ek leritaz e son partenarya dan soutenir enn bann tradisyon ki pli ganny apresye dan pei. Sekreter permanan Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar i koz lo kalandriye aktivite Festival Kreol anliny avek sipor MCB. Pour nou, kot Komite Festival Kreol, nou vreman apresye sa zes par MCB. I vreman montre zot sipor anver nou kiltir, nou leritaz. E nou kontan ki ler nou'n fer nou premye meeting ek MCB, toudswit zot in donn nou zot langazman. MCB in fini detay en lalis bann aktivite ki zot pe siport nou avek, parey in siport rakontaz zistwar, in siport nou legzibisyon Hands of Heritage, pe siport Lafoli Lanmod. So, i trwa aktivite kle. E ladan parey ou pou vwar, i tous diferan kous popilasyon. Ou konpran, zanfan, bann artis, bann dimoun aze. So, pour nou, nou vreman kontan ki nou ganny sa sipor avek MCB. Zenn artis lemonn kreolofonn i gardyen nou leritaz. Sa i mesaz for ki'n sorti kot seremoni prezantasyon pri pour konpetisyon lar zenn artis lemonn kreolofonn ki'n fer bomaten kot Carrefour des Arts anvil. 19 lekol primer ziska pos segonder, enkli lekol Independent ek lekol enternasyonal, in pran par dan sa aktivite. En devantay tablo i an egzibisyon kot Carrefour des Arts anvil, zot demontre travay bann zenn artis lemonn kreolofonn. Sa bann zenn artis i partisip an konpetisyon lar ki Komite Festival Kreol e Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizana in organize dan kad Festival Kreol. Tenm ti Gardyen nou leritaz. Dan son diskour, Direkter Egzekitif pour Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizana, Jimmy Savy, ti remet lanfaz ki zenn artis i gardyen nou leritaz. Gardyen nou leritaz i vreman enportan. E sirtou sa lyen direk ant kiltir, lar ek ledikasyon. Mon krwar sa i enportan akoz pli meyer fason pour gardyen nou leritaz se enkilke li dan nou bann zanfan depi ler zot ankor tipti, ler zot pe lekol. Se akoz se zot, si zot ganny valorize, zot konpran kwa ki nou kiltir i ete, zot pou annan respe pour nou kiltir, zot pou annan respe pour nou artis, e atraver sa, zot pou toultan pe kit en lizye lo nou aki kiltirel e nou leritaz. Ezra Dodin, en etidyan Lenstiti pour Lar, in sorti premye dan kategori 18 a 21 an. Mon desen pe dekrir mon bann kiltir parey ki mon'n grandi ladan, e kiltir ki mon'n eksperyanse ler mon'n gran, anmenmtan ler mon ti pe grandi. Ou war i annan zenn ek vyeyar ki konmsi ou war sa kiltir dan zot konmsi, e mon ti anvi ekspres mon santiman e santi konmsi nou kiltir lo sa kanvas. Valerie Lesperance osi sorti Lenstiti pour Lar, i premye dan kategori 14 a 17 an. I was trying to show how the real guardians of our heritage are our grandparents and how they pass down our traditions and stories through them, and it's through them that we learn everything we know today. E ki materyo ki ou'n servi dan ou travay? I used acrylic paint, oil pastels, colored pencils, and charcoal. Dan kategori 9 a 13 an, Marius Pillay ti sorti premye. I sorti lekol Takamaka. Mon painting i vreman zoli. Apre i annan en ta bann zafer kiltirel lo la. Apre i pe montre konman pour prezerv nou lanvironnman, e montre nou konman pour prezerv lanatir, akoz si nou pa prezerv zot, zot i pa pou annan. Tyrone Bistoquet sorti lekol Independent, ti sorti premye dan kategori 4 a 8 an, me i pa ti prezan pour pran son pri. Artis renonmen Jude Ali i donn son lenpresyon lo travay ki bann zenn artis in vin avek. Mon kontan ler mon war zot lapros pour zot depouy sa tenm. Apard bann keksoz ki nou abitye servi, lapentir, lakre kouler, kreyon, mon war osi bann lobze resikle, oubyen bann lobze dan lanatir. Bann pti bout zil, bann pti baton, bann pti fey, ki zot in azoute ankor dan zot travay. Mon war osi en pe travay kolaz osi, ki apard sa bann keksoz ki direk, zot in osi resers zot keksoz, enkorpore dan sa faz. Bann ganyan, ki enkli bann ki'n sorti dezyenm e trwazyenm, ti osi ganny en trofe avek materyo ki artis i servi, tel ki kanvas e lapentir. Pri ziri ti al pour Nisha Anfi, sorti lekol Pointe Larue, tandis ki lekol Independent ti ganny pri spesyal pour partisip avek plis tablo, 78 an tou. Legzibisyon lar zenn artis lemonn kreolofonn pou reste ouver pour plizyer zour. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten nouvel la aswar. Pas en sware agreab. Pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.